But he came out of the lorry, came round, picked me up, put me in the seat in the front of the lorry and gave me my 2 bottles of milk. In the meantime, his hat flew off and it went in circles all the way down back to our house. And I ran after it and I got it and I was very proud of myself. And then when he arrived 2 or 3 yards later, arrived at where I wanted to break off the road and go over to Mrs. McKinnon with the milk. Fáilte mhórthaíal go oiche na Fiddle mar fárs de heachcain Ceòlas. Ham dochas go bhfuil in deachcain de bhí cáistidibh agus gon cáist ceol na haiche nachtaibh cuiteach. Gur curcatáil ha Simon Bradley chun the Anna Wendy Stevenson agus at a clúich sré de fust crain ullach I describig le Anna Wendy I héin. Hello, we're delighted to join you for the Ceòlas Fiddle concert and hope you're having a lovely time this week. It's certainly the highlight of the year and we're going to play some jigs for you. The first one is one I wrote called Trip to Loch Skipper, the place in South US that has the wild ponies. And we're going to follow that with Matty's Welcome to Scotland. And the Matty in question is Matty Foles, who's a great pal of both of us, a wonderful musician, and he moved over to Scotland from Canada. And then we're going to follow that with a tune I wrote for my goddaughter and it's called Nula Ionas. Okay.
Tang woord de ganna Wendy agus Simon son is echte was zijn. Hij die zag le gele etikus in de goose kuul aan de bunjevole ag alhei na keeltas in jelijn agus kals se gastel. En echt klein sin uit tien soike, tie wunjes de lachapet agus o schlich gemak helver na misk vieler enemal verger mag gra. Kui de faaltje nest it hanna nicht gra. Tie wunjes de lachapet. Nest as een tolleindel of na galite na stranger ritter te Ceòlas. Han ik as na staatjens, we vudig gemoedjast, ach nest en vudig in ranjeke, agus kleerich, bisschen kahlindan, le galan daiv. Ku de faaltje nest is Gabe McFarish. Hello, face gama, agus faaltje ku Illanecha. I've got a wee set of tunes for you guys tonight. I've got a couple of jigs and a couple of reels. Well, the first one actually is a tune that I learnt from the playing of Lodi Byrne from Lochiel side, box player, great box player, and he actually reckons it's a 6/8 march, but it feels like a jig to me, so that's what you're getting. And then there's a tune after that, another jig, which is a tune I wrote on the occasion of my neighbour Peggy Kirk's 90th birthday last year. So it's called Mrs. Peggy Kirk of Lag. And then a couple of reels. There's one called Wesley Gillis by Ken Beaton, a Breton tune, and finally a pipe tune, one of Gordon Duncan's tunes called Ash City. So hope you enjoy.
tang? Well neist as an dul géint be an town sa céim. San sa géaltach go ha Sophie Stevenson agus ha bhí townsa is fi galappe agus ar an Eorpa. Cándaí an heo, clich na fíra gain ha scianach Ronan Marstein. Hello, is mis Sophie Stevenson agus an na Kilda hami. Ach an draste hami an san an scianach colri 4 jo ílad as an Jill an héad Ronan Marstein. Agus hachar sin an toiseach gan seo ag sulmarostig nu a bheit mi giún sich down sa céim vo Harvey Peyton ac Breton. Agus hasin dá Ianú sette strathbe agus riadachin gai an draste. Jé an ten me héad na púrst Ronan. Hasina clúich Callum Bregach agus an Mullen Dún agus Sandy Camerons. Has an dul gúdach le fíle den bhuineas gnne lein scianach agus an eist dul chluindin ó siúna masan. San as an haid agus chaid go scoil ciúil a fluich. Agus an eist haid gopid an aníist mar fárs de skippe Ceòlas. Cúd i fáilte siúna. Fes gymach le dynia, mae'n dochus gyfer sif gymach. Ha mi gymach talichte fi clich gei vanach, mae'r ffarstio na chydam. Ha mi dal hosach ag le caismach le retreat march agus sé Iúil Harbour yn dynia mi hyd y sien. Yn o'r sy'n fawn ed post y biel anichte ed yn eil mwy. Agus ik riant nog ag le fawn ysgrif mi hyn, sy'n ma fiwr larna ha gymatio eil leid fi. Y siŵl leid fiag yn atio a chanio leid fi. Dian o môr yn yn y sien i riflian am yedig ach sy'n ag at Lorna's World Tour. Agus ha mi gymatio lichtig gyfil Patrick y glich y fiano colrym. Mar sien. Sio sy'n.
Leis nist do le hiilech go ceol a pan nuag, agus go fergan na fiilean agus fer piano is animal a has skide, agus ha sin gomáolalaid ag ceollas an na hell. Could you fáilte nist troi mach gilivra? Hello, Ceòlas. Thanks so much for having me. It's Wednesday already. It's fiddle night. So I got a good A set here for you, A Strass bass. And I'll be thinking of Joe Peter McLean when I play these. And we've had a nice trip to Ceòlas and lots of great tunes on this side. And I'll play a March Strass Bay reel, Fingal's Cave, into Cawdor Fair, into Hamish the Carpenter, and I'll finish up with an Alan MacDonald tune called Buntada Scotton, which I think a lot of you will know. So here we go.
tangwoord is an zijn trui. Wel, als je natuurlijk al op is, is go ergel, go veelheid idle, les steden idle, ik kan nog hele hierin. Veel het klieuwtjag, als je doen was te voest, je alappe, a eden, als je immer gaat te ille. Nach kusjevaartje, het eertje mag alles dit. Okay, I want to thank Iain MacDonald for asking us to come on and play for Ceòlas, and going to play a set of reels here. This is St Kilda Wedding, and going to play a tune called Sweet Molly, and The Old Wheel by James Scott Skinner, and a tune called The Knock Do Reel by Iain Hardy, and probably finish off the St Kilda Wedding. So here we go, hope you enjoy this. Alpa noa gleich gersthochumesach id imetach instrument nu vi taunse kutjach. Agus be en la he melody kamerin te ha kersthochumesach vi taunse sahai vi klichne filig.
Hij is de Witaanse zo'n chorus dat ik het bliene. Ach zo, ik het hier toe zeggen, ik Ceòlas. Kan die had hij natuurlijk gemeen met kutjach, o genieler body mag kwangster. Hij is persoon Elizabeth niet kneus. Hi, my name is Melody Cameron, and we're here on the family farm in West Mabou, Cape Breton. And I am here to do some Cape Breton step dancing for you, and I'm going to be accompanied by my neighbor, Elizabeth McGuinness. I'm going to be playing some E minor tunes that are popular with a lot of Cape Breton step dancers. Als je niet het al welke ver woensdag in Lewis, en ga niet vrijdag als een staatje. Ver ging zich vijf en wij ook, en kutjach in Niel. Ik heb te zeggen, Niel is niet een woensdag met slaar Jew. Bij klich aan de nimmer toch kan, en is het veel geduld. En als je een tolletje wil ik handen in blieren. Kun je foutje niet, is alles er mag kunnen waan.
Well, go mí ástanach ha sin didig na héiche riin. Tang bhór sin a bhí ar cúteach agus ha dachas go de háist de gealdvih, agus go bus cána in náich sin chéli bhór a cuid ctíoch a seachcain Ceòlas I bliana. Sin a ctíoch chuide ar céli nach nach cúiste fáilte is fer agus té a fuideach inis an an glenenagain, agus a bhí clich an an nimitach cánain agus timimi hall sin grúnd ma rialnachin. Sin 6 horscain a nest chuide fáte is Iain MacDonald agus Ingrid ní Cambridge. Tach Políse. Hallo Garston, ha sin a dochs go bhfuil an a Joe Hoon den och agus ha mi héin sing the dal cloich rutaken. We'll play you a selection of tunes. The first one comes from the Shetland Isles and an old reel which I first heard the legendary fiddler Ali Bain playing many years ago. It's called Lucky Can Do Link Oni, and it's easier to play than it is to say. And we'll continue with a tune called McFarlane's Wedding, which was a tune very kindly composed for myself and Ingrid here for our wedding many years ago by Fergie MacDonald down in Moidart there. And we'll finish with a fiddle classic tune by Scott Skinner, a tune called A.A. Gladstone. So hope you enjoy these. Okay.